Nang arjulongle ma ko Rongrak, hala itum ajirpo phu ko he ko, lake bike chenam-etlo tong ho ko, non malom ke bike kevek lok okorjang pajui lok lo ko lake. Eh, laso amonit la-an keprap pu he ko, nephan bike chenam-etlo pu ta nangthanthe ko anta laso amonit. Bike ta chenam-etlo non ke okorjang pajui lok lo pu ha ko. Laso amonit nangthanthe ko anta nephan. Itum ta bike chenam matik lo ko Rongrak, kali pulotangte itum ke emehang si chepaklangdunji adim masi avelo tiko, lapen te okorjang ta cholongdundelo itum ke, la bike kedo atum si okorjang ta cherai lapu, lasi itum ta nahok pen sitame bike chenam vek natik lo. Ko lak pelo ma ko Buklu, itum ke bike kenamji tangka kelongji ke tangka avedet ko, bike le namji ta ko jongsi bike kelongpo mati ko. Thei ko Rongrak, kematha chepasung re na ko nang ta monit ta hem along lo tiko, tangka kehang nangpo ke bike kenamji aphan ke, jongsi nephan bike kenamji aphan tangka nangpidepdetlo pulotangte ne ke hem pen kajuji, hem nangdundedetji, jo lason ther nangpo tiko, lalo pulotangte bike ta nang nampi vekpo. Ope ya, thek thek thu sere ko Buklu, nang nangthu pakam ta thek tiko, lason matik lo ko Buklu itum banghini ta, kali pulotangte itum ke bike vek longletetpo ko, lasi itum ta bike chitiban matik lo ko la epei epo atum along he, to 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 to, chok ko, laso bidi lo ta keklempo. Ante ko Rongrak, nang dotha de, netum preng ahithi an damrai lang ko, han chonam dam la, mo aning sam chetong thu nang de. Koson ni laho, nepei nepo along bike kenamji aphan tangka chohanglo pulotangte nangpiji ma laho. Nangpipedetlo pulotangte ne ke bike vek longledetpo lapen te okorjang ta cholongdundedetpo. Koson ni laho, tangka nangpi ma nangpipe ma laho nepei nepo atum. Jasitame nepei nepo along tangka hangdam nanglang laho. Nangpi nangpipe ke aphi alam lo, alam abang ke pinpo dam pinai lang laho. Kopisi ne keklempo laho, tangka kave ta nephu hingno, labang lo de, kopisi ne klempo laho, tangka chepado-oji aphan. Hajira le dunji ta arni chingtang me, lapen te hajira le kedunlo pulotangte ne ri keng ta haiduk lap titi, lasi ne kopilo klempo laho, tangka chepado-oji aphan. O Arnam, nang cholo nephan nangrapji nangrapre ke, non amat nephan lakh ni lakh thom bang tangka ne thengno angke nangpaklo tan tan tha ti ho, ne ning arongpikji, kekan chehar leksetji ma pule. Bang ke Arnam lo kachiningri eret ke nangkipi tangji pu kali si, iri ke nangkipi tangde si konat lakh lakh tangka le Arnam le nangkipi eret lang ra. Kopisi ne klempo laho, nephu along mesen idea ta vangvedetlo, tangka chepado-oji aphan ta keklemji abidi si thekthedetlo, hajira kedun an cholo anparte. Oh, idea, ne ta bang bang asonsi YouTuber si cheman rong matik lo bon, tangka longpikji mene, YouTuber si cheman rongpo ne ta pinap pen ke. YouTuber le chemanji ta ahormu ave, ahormu chenam nanglang, lapen te ahormu kachenamji aphan ta lakh lakh tangka ke nangnepo, bike ke nangvekpo, lapen te iPhone ta nangvekpo, lahai ahormu jongsi dolo pulotangte YouTuber ta cheman longji, non ke YouTuber kachemanji aphan ta tangka nangji, konat pelo ne laho tangka kelongpo. O Arnam, tangka nangpi tha ti ho. Oh, ne lapu doret ke cheplang selo ho, lapu doret ke bekar sikai sita vangvelo. Ajat sita nepei nepo along ar-em langlangpo, ne YouTuber si cheman rong matik lo. Bike ihum chenampo, lapen te iPhone isi chenampo, vlogging a-video lok aselam ke upload, tangka chepalongpikji ne ta YouTuber pen. Non ne YouTuber kachemanji aphan ke, kachenam nangji ahormu ke bike ihum, lapen te iPhone isi, lapen te camera isi, lason thom ahormu le kedolo pulotangte ne ta YouTuber chemanlo. Ajat sita nepei nepo along ar-em langlanglang ho, nangpiji ne nangpipe ne. Oi kopo, po, dak mang tha ho, nang pen kachingki nangji alam si jit do ti kopo, malomso vangrai tha. Kopi alam si nang kehang nangpasik ren mati ko ho, ne hi kejang lang ti ho. Mai kopo nang ta hedi, nang hi kejang la-an sik nangji ma, nephan nang chingki aphan nang chingkidet he, nang hi kejang la-an tong nangne mati kopo. Hei, ko mo ne ta ningje ta bana si ne hi kejang tang-etlo, non ne mi checham lang ho, kevanglo, kevanglo, nang hong dei oi. Kopi alam lo mati ko Rongrak nang he, la-an nang kehang nangpasik ren he, ne hi kejang ta nang disturb dun lap lo ko na. Ba kopo nang ta nang hi kejang la-an kesik lo pu he, nang sopo a-life aphrang alam nang mathathe pin, nang hi kejang tong important lang pu he kopo. Mai ko Rongrak, kopi alam lo mati ko la-an set kesik ren he, to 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 to, nang than tha to, kopi alam ni lo nang ke. Alam abang ke lapu helo ti kopo ho, ne along eson mesen idea dolo, tangka kepavangji atovar, lasi tangka kepavangji aphan ta tangka abang nangji mati ko, lasi tangka kepavangji atovar abang ne nangphan nangthan pamepo, arju pame non. Tangka kepavangji atovar mesen idea dolo pu ha ko Rongrak nang lo. To to ko nangthan non ko to, tangka pulote ne ke ne ning arongpiklo. Tangka kepavangji atovar pu ke lason chinirep nangji, to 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 ko nangthan serang non ko to. Asap ta nangning thiri kopo de anta, nangning thilo pulotangte ne ke nangthan thelo, chinilo bo. Aphrangsi alam abang nangthandet tahai ko, monit alam ningje tong re si kopi alam abang nangthandet tahai, ning thi thi the ke mo aphi alam lo ko alam abang nangthandet tahai he. Oh, arju pame non, aphrangsi he kopo, nang nephan bike ihum, lapen te iPhone isi, lapen te camera isi, nang nampidet nang helang, lalo pulotangte tangka kevang ma kevanglo, ik si un-elo ti kopo itum along ke tangka ke. Kopi ha ko Rongrak nang ningje, aphrangsi tangka kepavangji aphan nangphan bike ihum, lapen te camera isi, lapen te iPhone isi nang nampidet nang helang, nangphan lahai ahormu nang hen nampiji ke, la ne hi aduman melo ko ho. He kopo, nang lam ningje chokche pik lang ko, nang lam ningje he, ami aphu mathathe ang ko si ningje ta ber titi, ne lam kaningje ang ke nang paju thai ko, laso aphi le nangning thiji sita thi ta choklo ti kopo. Oh, eson ba, thik ba, thik ba, thik ba, to to to, ante ko Rongrak nang kopi alam nangthanji, laso alam nang pajudet tahai ante. Alam abang ke lapu helo ti kopo ho, ne ta bang bang asonsi YouTuber kachemanji pu ti ko, YouTuber chemanlo pulotangte tangka dopikpik mati kopo, tangka kevang ta joipik, klemkle pin, damde pin pen ta tangka vangpikpik mati kopo, lasi ne ta YouTuber si cheman rongpo pulo ti kopo. Huh? YouTuber? Kopi aphan lo Korokrak YouTuber puke, ne thangta chinidamde pinlang ko. Ai kopo, monit ke nang ta joklu ke joklu piklang le ko di, YouTuber puke la video selam tap selam phru po, la YouTube along upload po, tangka chepalong po, lason atum aphansi YouTuber pulo di kopo. Au, lason ma Korokrak, lason pulotangte tangka kepalongji atovar ke joipiklo le Korokrak, tangka kevang ma kevang cholo le, kopisi ante nang ta hem kedo re nanghelang mati ko, video selam tap selam phru la YouTube along upload chokchok non tangka chepalong un non mati ko, kopisi nangnephan alam nangthan chot nanglang mati ko. Lasi ne ta nangphan nangthan mati kopo, tangka kepavangji atovar ke joipik, keklem jongsi klem theklo pulotangte tangka kevang ke prapik pulo mati kopo. Lasi tangka kepavangji aphan tangka ta nangji mati ko. Lasi pu ne nangphan nangthan pamelo, bike ihum lapente iPhone isi lapente camera isi nangnam pilok non, anpar ke itum ke tangka ik si un-elo ti ko, tangka te abui te abuilo, YouTube pen longpikpo mati kopo.